Abonne-toi, active les notifications et partage. Musidɓe ƴentiiɓe tindi e taali e haala Pular, sukaaɓe mon wowɓe ɓen, tummbondirii ɗoo. Ɗum ko Mosellu Ñaaso Dow ka ñaamo an. Jeli Jiifin Kuyaate ka nano an. E Amadou Sow. E suka mon pamaro on inneteeɗo Ama Sow. Himen iwri ka woɗɗi sanne, himen arde ka e mooɗon, har men yaaɓataa on. Mosellu Ñaaso Dow. Naam. Hiɓe inna e Pular. Naam. Wondema sagara parndaldu on mo wayno waawi ɗum. Naam. Kono ñalla waalta on ko e kayru tun. No selli. Tuma haaju uuyi. Naam. Ko tawaaka e haaju on fof yiiray. Naam. On faami honno? Men faami. Taali e tindi hewtii saa'i goo. Duuɓi 9 hiɗen jokki taali e tindi. No selli. Hannde kadi ko ñalaande e taali e tindi e haala Pular. Ko mi innata on. Naam. Allaahu on daali. Naam. Wondema toree lan mi jaabinana on kala ko toriɗon mi. No selli. Mo anndaa sikka ko toragol mo hannde. Naam. Tuma neeɓi seeɗa kadi toroyoo mo. Naam. Kono toree lan mi jaabinana on ko toriɗon mi kon, hakkunde ɗon duumagol ngol hino ɗon. No selli Amadou Sow. Hay si tawii ko ko wondi e kaanaru muuɗum seeɗa, naam, aaden duumii e muuɗum, himo gasa yiide nafa muuɗum. Naam. Mi nanay ɓe inna e Pular wondema, naam, mo falike bonfo, ka luumo ko kanko e on bonfo. Naam. Ka peera ko kanko e on bonfo. Naam. Ka julɓe ko kanko e on bonfo. Naam. O falotaako mo, o faltotaako mo. Alla okkoray mo ñande goo ko waɗa e nder on bonfo, hay si tawii ko fintoori bete. Amadou Sow. Ko seedee wondema duumagol ngol hino moƴƴi. No selli. Awa, kono haala kan ɗuuɗii Mosellu Ñaaso Dow. Na fuu hino moƴƴani jama on, iɗo weltii. Nanganen taalugol ngol. Awa, sago tun. Hannde en waɗay taalol. Naam. Taalol fii duumagol. Naam. Seedee wondema ko duumagol woni neene fow. Naam. En ɗuuɗii yimɓe gannduɗuɓe. Naam. Ɓe haaju mun sottaali. Naam. En ɗuuɗii yimɓe ñeeñuɓe. Naam. Ɓe haaju mun sottaali. Naam. Kono haa hannde en yaali tabituɗo. Tabituɗo soono woo no tabiti e huunde nden, nde haaju makko ronki sottude. No selli. On faami honno? Naam. Eyyo. Jooni, en anndintinay Jiifin Kuyaate huunde wootere. Naam. Gallol ngol ka Maasina. Jiifin Kuyaate jogitano gal Amadou Sow gallol Maasina. Eyyo. Amadou Sow, mi wi'e ngol ɗo jooni gallol ma. Naam. Mi yettii ɓe gaɗa, mi yettii ɓe gaanin. Naam. Jentiiɓe tindi e taali e haala Pular immorde e sowto Radio Conakry. Naam. Hannde mi waɗanay on taalol immorde e duumol, duumagol. Naam. Ko suka wonnoo. Eyya. O neeɓi o ƴettaali. Naam. Ganndal ngal fof no wondi e muuɗum. Naam. Kono fii desal ngal newanaaki mo. Naam. Haa ɗum aanni mo wonde. Naam. Ñande goo biro makko noddi mo, ɓe inni neene. Ɓe inni yangano lan. Ñande tuma mi maayi woo heɓay ɓeyngu. Naam. Wonde si naange ngen wuliino, golle ɗen tiiɗii. Naam. A nanay mo wullitoo ka laawol wondema mi ɗaɓɓi giɗo e tumbo neɗɗanke, mi ronki yiide giɗo. Naam. Mi ɗaɓɓi neɗɗo e tumbo neɗɗanke mo mi wonana gunndoo buruure nden, mi ronki yiide on tigi. Naam. Mi yahi ka caangol, mi naati ka nder ndiyan, mi tawoyi liƴƴi ɗin, mi ɗaɓɓi ton giɗo mo mi wonana gunndoo leydi ndin, gunndoo o nangoowo liƴƴi. Mi ronki yiide. Sabu na liƴƴi ɗin imminmi tagaaɗo hino metti anndude. Naam. Mi naati e buruure nden, mi ndaari mi tawi Alla tagu neɗɗanke, o halfini wondiigu ngun, o tagi kullun kun, o halfini buruure nden. No selli. Kono mi ɗaɓɓi giɗo e nder buruure nden. Mi heɓaali, sabuna neɗɗanke no windi ko dugulaa. Naam. jokki non, o jokkiri konngol. Eyya. Yumma makko ngol. Naam. O yangani yumma makko haa yande yumma makko feƴƴinno. Naam. Ɓayti yumma makko feƴƴini, ka hitaande nden timmitata ɗon. Himo iwde ka caangol, himo hootude ka hoɗo. Naam. O fotti e jiwo hino rondii loonde nden, hino fokkiti ka caangol. Naam. Ɓe foɗɗi tun jiwo on maƴiti. Maƴitugol jiwo on ɓe fondi. Eyya. Ko wi'e ɓernde makko waawo, ko e ɓernde makko baa yaata. Naam. Piiji ndan a yi'ataa ka waali e kene, yo mo sellu ñanso dow. Naam. Mone, mone melenjo waalotaako ni, tuma o yi'e ɓernde woo ko e ɓernde o yahata. No selli. Giggol, giggol melenjo waalotaako ɗaa yi'aa mo, tuma giggol iwe ɓernde woo ko e nder ɓernde yahata. No selli. On faami honno? Min faamude. No sukaaɓe ɗiɗo ɓantirnoo gite ɓe fondi, tawi hino woodi sifa giggol, giggol maƴayngol nde wootere, wa tuma farñalde maƴi. Naam. On faami honno? No selli. Ko hasii ko wonaa giggol juutayngol, kono Naam. ngol maƴay, ngol iwa e wonkii, ngol yaha e wonkii. Naam. Ko sifa ngol giggol maƴunoo hankude sukaaɓe ɗiɗo ɓayti ɓe fondi. Naam. Idrissa ɓanti gite ndaari jiwo. O inni jiwo, an ko ma honto? Mi woowaama yi'ude ngo hoɗo. Naam. O inni ko mi koɗo. Hilan ari ka jaaja an e nder ɗee balɗe ɗoo, mi yiltoto ka amen woni. Eyya. O inni ko hombo woni jaaja ma? Jiwo on tindini jaaja muɗum. Tawi Idrissa no andi. O inni eyyo. Tanaa laaton. O inni hii. Naam. Ɓayti wonoyi haa ka kiikiiɗe, Idrissa fokkiti. O waɗi ka wonkii muɗum, o yahi o hiwroo o jiwo ka jaaja makko. Naam. Ɓayti o naati ka suudu. Eyya. O salmini jaajiraawo jiwo on. On ɓanti gite inni e ɗum woowaa. Naam. Idrissa ka goɗɗo, ko honɗum waɗi neene? O inni mi yi'ii ko mi faalaaka mo. Naam. O jiwo mon ɗon no welammi. Eyya. Si kulli ngi woowaa mayde maayi, ko woowaa woowaa ngi huttirte. Naam. Woy beebude. Naam. On faami honno? En faamude. Ɓayti Idrissa inni wondema ko o jiwo faala. Eyya. Jaaja jiwo on deƴƴiti. Idrissa jooɗii, ɓe hiiri, kono hari fuɗɗorde heɓorike e haaju on. Naam. On faami honno? Eyya. Mo andiraaka son bonɗo. Mo andiraaka son bonɗo. Naam. So nangii haaju. Naam. Hino hasii ka jamaa on wallitoo mo. No selli. Timmugol lebbi seeɗaaji, tawi Idrissa ƴamii jiwo on. Naam. On faami honno? Eyya. Ɓe wondi. Wonoyi haa ñande goo. Naam. Jiwo on fini bimbi. O inni koto. Naam. Idrissa inni na. O inni ko honde woni guriwal ngal ka fitaare diminku? Eyya. O inni ko e nder yontere. O inni koto a tawoyte guriwal ngal fitaare diminku? O inni mi faalno yahude guriwal ngal fitaare diminku. Naam. O inni awa si a yahay guriwal ngal fitaare diminku, accu mi moƴƴinane hande njooɓa, mi wolane goɗɗum. Naam. O inni awa. Debbo on uni piiji buy. Eyya. Tiga. E teew yornaaɗo. Naam. E kaña. Naam. Hay saaturan o moƴƴini seeɗa. Eyya. Idrissa waɗi ɗum ka bonfo muɗum. O inni si on yahii, mi torike on taw e gurewal ngal. Naate e nder fitaare nden ɗaɓɓitoyon caangol ngol ka tumbo fitaare jooɗɗon ɗon. Naam. E nder koyɗol, mi yii goɗɗo no tawi on ɗon, on ko moƴƴinayɗo en haaju. Naam. O inni awa. Ɓay to yehi o tawaama guriwal ngal. Naam. O yehi haa naange fuɗɗike wulde seeɗa. O sorti e guriwal ngal, o naati ka nder fitaare. Fitaare nden ko wootunooɗo waañude. O lallanti haa o yi'oyi ka caangol ngol woni ilde ka ɓuri e tiiɗde ɗon. Eyya. O jooɗii ɗon e ley jaɓɓehi. Naam. On jaaraama jiifini. Ka o innata ronkere nden iwii ɗon, yo ɓantu hoore, o ndaara ko honto o fewndii. Naam. O nani no kosa yeeso makko, o haynoyi digiire no ara. Naam. Yi'ugol makko digiire nden tawi o tonkii ndagawal ngal, o fampi. Fampagol makko ndagawal ngal jooɗoyi ka daande nde futti. Eso, naam. Futtugol digiire nden o inna yo fokkuto o ndaara ko honɗum waɗi. Tawi suka yaltitoyi ɓaawo kañum kadi no laha. Naam. Ɓe fotti e digiire nden. Eyya. Mo be inni ko kañum. Eyya. O faami honno? O inni ko min fiɗi nde digiire. Mi jokku nde haa ɗoo. Naam. Kanko kadi o inni ko min fiɗi nde digiire. Nde yaltoto e an, nde doga. Eyya. O faami. Naam. Kono ɓe tawi yo ɓe accu haala. Naam. Suka sakkitiiɗo ara on lanndii, an ko a hombo? O inni ko mi waañoowo. O inni ko honɗun addu maa wa fewndo ɗoo? O inni ko mi woowuɗo waañude. An kadi le ko a hombo? O inni ko min woni ɓiɗɗo lanɗo on. Naamu. O faami honno? Eyya. O inni mi gaynii majjude. Mi naati e nder ndee fitaare, mi anndaa hay nokku ka mi yaltira. Naamu. Mi anndaa ko e saa'i hombo fewndiɗen ɗoo. Mi weelaama. Naamu. Mi ɗonɗaama, ndiyan yarotaako, huunde alaa ka nder reedu. Naamu. Neeɓaali seeɗa Idriisa naɓi wakkiti bonfo mun on, o wallini. Naamu. O yaltini piiji wonɗi nder ton ɗin, o okkiri ɓiɗɗo lanɗo on, ɓe ñaami. Naamu. O ñeɗoyi ndiyan, o addi, ɓe yari. Naamu. Oya ko dogunooɗo haa lahisi hewti ɗon. Ɓayti o ñaami, o fowtike, Naamu. Ɗun ɗon ngol feƴƴiri mo. Naamu. Idriisa waali, kañun kadi ka ley lekki ɗon, hino fanki bude. Neeɓaali o nani hawa hino inna mo. Ɓayti o jokki. Naamu. Ko dammol an haa ka nder suudu an. Iwde ka tande haa ka nder suudu an. O jokki ko dammol an. O wari, o wari ko ka tumbo tande an ɗoo. Mi waray mo. Eyya. Si mi ronki mo ɗoo, mi jokkay mo haa ka tumbo tande makko, mi halka fii makko on fow nden ñande. Naamu. On faami honno? Eyya. O nani hawa goo no inna accu ɗon. Tagaaɗo anndaa sinaa hiraande e soƴƴaari. Ko hiraande e soƴƴaari ɓe woni e ɗaɓɓude. Accu ɗon. No selli. Oya inni mi accataa. Ɓayti o amaali o jokki dammol an ko haa ka ley koyɗe an. Min kadi mi yottoto. Ka o innaynoo ɗun. Eyya. Salndu jaɓɓeeki naɓi waɗi kat. No salndu jaɓɓeeki daɓɓitornoo, Idriisa naɓi findini ɓiɗɗo lanɗo on. Naamu. Ɓe pompolonni, ɓe piitoroyi sengo, salndu ndun ari piiti ka ɓiɗɗo lanɗo on wonnoo ɗon. An kadi. O inni, awa mahen nani. Naamu. O inni sabuna ko ko fuɗɗii ɗoo juutayi, mahi. Naamu. Ɓiɗɗo lanɗo on ko on ɗun nani iwtiri ɓaawo makko. Hunnooɗo mere inna mo e doge. Naamu. Ɓe dogi nder fitaare nden, ɓe yaltoyi. Naamu. Ɓe dogi, ɓe dartaaki, ɓe dogi non haa ɓe hewtoyi ka hoɗo. Hewtugol maɓɓe ka hoɗo, oya sikki awa o ittay duppu on fewndo ɗoo. Idriisa inni mo, inni yo fow yaltu ka nder hoɗo. Naamu. Inni yo fow yaltu ka nder galle maa. Yo fow yaltu. Bee ko ɓe waawi ƴettude ko ɓe ƴettu. Sabuna jokkuɗo en on no ara. Naamu. Ka o gaynaynoo ɗun tawi nduluuru ndun hewti. Nduluuru ndun hewtugol muuɗun, yiite immoyi nokku woo nokku e cuuɗi. Naamu. Huɓɓi nde wootere. Naamu. O faami honno? Eyya. Galle ɗen muki mur. Naamu. Galle lanɗo fow muki muk. An kadi. Hay huunde yaltaali. Naamu. Wonoy haa jemma. Naamu. Hewtii ka waalagol. Naamu. Jooni ko nokku goo wonaa e walnoyeede, wonaa ka galle lanɗo on, galle ɗen sumii. Naamu. Suka on e ɓeyngu muuɗun hino weeri e suudu. Naamu. Suka ɓiɗɗo lanɗo on e ɓeyngu muuɗun no weeri e suudu. Naamu. Idriisa hino ari jooɗii takko ɗon, hino tawaa e hiirooɓe mo ɓen. Naamu. Yimɓe ɓen hino arda gooto gooto hiiragol ɓe mujija waɗɗo on e nder hoɗo ngon. Naamu. Hiiroyaa ɗon haa tawi hiireteeɓe ɓen woni. Naamu. Idriisa hino renti wondema ɓen wonii ɓe faalaama waalaade. Naamu. Kono onon o faalaaka yaltude. O faami honno? Eyya. Ɓayti hiiroyaama haa lutti kanko tun e ɓiɗɗo lanɗo on e debbo mun on. Naamu. O yalti. Naamu. O takkiti ka ley jimbe, o woni ɗon seeɗa. Neeɓugol seeɗa, Eyya. Baafal ngal hino yiilinoo, deƴƴi ka nder suudu. Naamu. Ɓeya yejjiti ombugol suudu ndun ɗaanii. Naamu. On faami? Eyya. Fewndo ka hendu ɓurndu e ɓurnude ndu wifata ɗon. Naamu. Fewndo ka gertogal ngal joggata aranun ɗon. Naamu. Fewndo on saa'i. Eyya. Idriisa immii moltii. Naamu. O naati ka nder suudu. Eyya. Yiitun kuno poora ka huɓɓinirde, jooni lutti pette ɗen tun ka sembungal. Naamu. O faami honno? Eyya. O naati, o ari, o bakki danki kun. Naamu. O jooɗi, o fanki bude. Naamu. Naatugol makko jooɗoo neeɓa seeɗa, o yi'i fintoori moolanaandi no ila. Hino naata. Eyya. Fintoori ndin ari ili. Naamu. Ari haa fewndo ka danki dari, dari. Naamu. Naɓi ɓanti towre, tengini wonɓe ka danki ɓen haa gayni. Naɓi taaroyi sutoyi ka ko'e maɓɓe. Eyya. Idriisa no jooɗii nokku ngoo. Naamu. Ɓayti fintoori ndin taarike yahorii ka ko'e maɓɓe, on saa'i ndi feewii darnde. Naamu. Wayta ndi darii bukkun. Eyya. Accitagol tun e hoore maɓɓe. Naamu. Teena mo teenata on. Eyya. Fewndo on saa'i hadi Idriisa ŋooɗino ka won ɗon. Naamu. O naɓi o wicci ka makko ko tacci hoore mboddi ndin. An kadi Amadu Sow. No taccirno hoore mboddi ndin, hoore nden yanoy to, o naɓi o kuti nde huntere o darii. Naamu. Ka kutagol makko huntere nden o daroo, o inna yo eɓɓan fokkitol ngol yaasi. Naamu. Tawi debbo lanɗo on fini. Yo botine. Debbo lanɗo on finugol muɗum yi'i o ƴiiƴan hino e makko, mo jogii nde huntere mboddi. Naamu. O ciihi, o piitoyi, o faɗɗaa. Eyyo. Ko o ciihi kon findini moodi makko. Naam. O faami honno? Eyyo. Finugol moodi makko, tawi Idrissa no darii. Naam. O fof makko ko ƴiiƴan. No selli. O inni o jooɗii, o inni ko honɗum? Naam. O inni wonaa hay huunde. Naam. O inni a warii ɓeyngu an? O inni o woyi. O yilti gite o tawi heno ƴiiƴan e debbo makko on. Eyyo. Heno ƴiiƴan e Idrissa. Naam. Pellet, ko goonga o warii debbo makko on. Naam. Batula tawi ciihande non noddi batulaaɓe ɓen fof ɓe hewti. Naam. O inni naɓee mo. Eyyo. Ɓe ƴetti mo ɓe naɓi. Naam. Hiɗon anndi non fewndo on say si innaama naɓee mo. Naam. Hiɗon anndi kan wonto o naɓetee. Ɓe selli kala ɓe diwe. Himo naɓeede say inndineede. Naam. Ɓay si o yaltinaama ɗon jemma ɗon. Naam. O naɓaa. Naam. Hoɗo no ɗon ka sa'inteeɓe ɓen naɓetee ɗon. Naam. Ngon hoɗo hino waɗanaa hoggo ngo dambuɗe ɗiɗi. Naam. Dambugal funnaange e dambugal hirnaange. Naam. Ɓe ari ɓe hewti ka nder jemma ɗon e dambugal hirnaange ngal haa ɓe gayni. Naam. Ɓe naɓi ɓe huɓɓini jowli. Naam. Batulaaɓe wonɓe ɗon ɓen immi, suufaaɓe wonɓe ɗon ɓen immi, ɓe inni ko honɗum? Ɓe inni ko koɗo. Naam. Ɓe inni, koɗo, o inni hii. Ɓe inni kono hannde, hannde ko ñalaande. Naam. Ko hannde timmata balɗe 40 ka ɓii lanɗo mawɗo on maayi. E way. Hannde huunde waɗataake. Naam. Ɓe inni ko ɓiɗɗo lanɗo on nuli men. Naam. Ɓe onti baafal ngal, ɓe ari ɓe dari. Ɓe inni ko honɗum waɗi? Naam. Ko honɗum o bonni? Suka on inni, accee hakke, mi anndaa si men naatataa. Kono ɗo e men naatu, accee hakke mi sifano on huunde wootere. Naam. O inni awa. O inni ko kaaleere wonnoo ñande goo. Naam. O inni naam. O inni tawi ndu nawyi ndu immii ndu yahi ka buruure. Naam. Ndu ñaamoyi ton manngooje. Naam. Artugol mayru tawi ɓanndu mayru on hecciɗii ndu wonti paykun. Naam. Ɓayti ndu naati ka suudu lanɗo on. Naam. Ka ndu jeyanoo ɗon. Lanɗo on tawi ndu wonti paykun. Naam. Ndu hecciɗi. Naam. O lanndii kaaleere ndun, e ko honɗum woni sabu ɗum? Kaaleere ndun inni mo wondema ko ɓiɓɓe lekki mi ñaamoyi. Eyyo. O inni kaaleere ndun, addanoyin ɓiɓɓe lekki kin mi yi'a. Naam. Kaaleere ndun yahi ƴettoyi manngooje ɗen addi, jonni lanɗo on. Eyyo. Lanɗo on aawi. Naam. Hundirre manngo nden. Naam. Nden hundirre manngo njanɗi woni manngohi. Naam. Ka timmata duuɓi 4 ɗon, manngohi kin rimi. Eyyo. Ɓayti manngohi kin rimi. Naam. O faalaa non ñaamude manngooje ɗen. Naam. Ndaara si tawii ko goonga ko kaaleere ndun inni kon, mo ñaamii ɓiɓɓe kii lekki, naam, o wontay paykun. Eyyo. Kono, naam, o noddi ɗon kurkaadu makko goo. Naam. O inni on tetti manngoore ñaama. On, naam, tetti manngoore ñaami tun maayi. No on tettirnoo manngoore nden ñaami maayi. Naam. O yeƴƴiti o ndaari kaaleere ndun, o inni jaka ko wargol lan faalanoɗaa. Eyyo. O fotti e kaaleere ndun, o ɗeɗɗi. Naam, Amadu. Ɓe inni naamu, himen jenti ma suka. O inni ɓayti lekki kin wonoyi ɗon haa ki ɓurti mawnude. Naam. E hitaande goo kadi ki rimoyi. Naam. Ɓayti ki rimoyi, tawi on lanɗo gooto hino jogii aynooɓe pucci. Naam. Debbo e, naam, gorko muuɗum wonnoo aynooɓe pucci lanɗo on. Eyyo. Ɓe nawyi goɗɗum alaa, tampere, naam, tampinii ɓe. Ñande, naam, goo ɓe miijoyi, yo ɓe ar ɓe ñaama ɓiɓɓe ki lekki ɓe maaya. Eyyo. Ɓayti anndaama jooni, ɓiɓɓe ki lekki ko waray ɗum. E woyi. Manngo futtay goɗɗo memataa. Tampere no yurmi honno. On faami honno. Naam. Mawɗo gorko on montoyi jemma. Naam. Ari tetti. Naam. Manngo waɗi sawru ndun tew. Naɓani, naam, ɓeyngu muuɗum, kanko e ɓeyngu makko ɓe jooɗii ɓe ñaami. Naam. Kono. Eyyo. Gaynugol maɓɓe ñaamugol tawi ɓe wontii sukaaɓe. Naam. O faami honno? Eyyo, no selli. Weeti bimbi, ɓe ari ɓe hiwri lanɗo on. Hiwrogal maɓɓe lanɗo on, lanɗo on ndaari ɓe. O inni ko onon homɓe nii? Naam. O inni ko menen woni aynooɓe ma pucci ɓen. Tawi ɓe faytii mo? Ee. Naam. O inni ko kii kala on kaari e kaari nii? O inni hii. O inni ɗum woniri? O inni lanɗo on ko ɓiɓɓe kii lekki yen ka dambugal maa ɗon men ñaami. Eyyo. On faami honno? Naam. Lanɗo on waawataa wonde goonga. Naam. Ɓe ndarti ɓe tawi. Naam. Donc hakkunde ɗaɗi manngoy kin. Naam. Luuro moolanaaka no waali nder ton. Woni ɗon. Naam. E nder kan luura, lufrol mboddi moolanaandi no taggi nder ton. Eyyo. On faami honno? Naam. Seede. Eyyo. Lanɗo on anndini wondema, si tawii fewndo kii manngohi wonnoo waggi. Naam. Ki wari, ko hari ko ndii mboddi hoɗi e ley ɗaɗi kii manngohi. Naam. Ko ndii mboddi soppi kii manngohi. Tooke ndii mboddi no ƴawri kii manngohi. Naam. Ko ɗum waɗi si tooke on hewtoyi manngooje ɗen, ñaamuɗo woo maaya. Jooni non ɓayti mboddi ndin yahi. Naam. Tooke ɗen iwii e manngohi kin. Naam. Jooni ko ki wondunoo kon arti, ñaamuɗo woo hettay. Naam. Hettay ɓanndu mun ndun. Naam. Ɓe anndiri ni wondema. Naam. Jaka, o wayino kaaleeru makko ndu wonaa ko o haanaano ndu warde. Eyyo. Ɓayde suufaaɓe ɓen jentike kon ko o suka on wowli haa gayni. Naam. Ɓeyni feƴƴe. Hannde menen on men jaɓataa goɗɗo naatira telen ɗoo. Naam. Ɓe takkoyi ɓe yaari ka dambugal funnaange. Naam. Ɓayti ɓe hewtoyi ka dambugal funnaange, ɓe fetti koɗo. Naam. Jowli huɓɓaa, ɓe inni ko koɗo hombo? Ɓe inni ko immorde ka lanɗo on. Naam. Ɓe inni ɓe wonanaano on hannde koɗo on, koɗo naattaa ɗoo. Hannde ko hannde timmi balɗe 40 ka ɓii lanɗo mawɗo on feƴƴini. Ɓe inni hii, kono ko immorde e ɓiɗɗo lanɗo on. Naam. Ɓe inni ko honɗum o bonni? Ayya. Suka on inni accee mi yewta. Mi anndaa si mi naattaa kono jentee lan moƴƴa. Naam. O inni ko debbo ɓee ɗoo wonnoo. Naam. Himo jogii njaatigi gootun. Naam. Njaatigiijo makko on ko ñaariiru wooturu. Naam. So no wondi mo yaa, o ƴetta ɓiɗɗo makko on, o halfina ñaariiru ndun. Naam. Si no wonde mo nanga golle ka yaasi, hara ñaariiru ndun no jooɗii e takko boobo on ka nder suudu. Ayya. Ñande goo, fintoori moltoyii, fewndo ko debbo on alaa ton, ari inni yo teenu boobo on. Fintoori ndin e ñaariiru ndun hendondiri. Naam. Ñaariiru ndun ɓoppi hoore fintoori ndin. Naam. Daasoyi ndi, wallinoyi ka suntuure, arti jooɗii e takko boobo on. Naam. On faami honno? Naam. Debbo on artoyi, hino naatde ka suudu, o ari o tawi heno ƴiiƴan hino e boobo makko on nano e ñaamo. O nattoyi gite o yi'i ñaariiru ndun hino mettitoo batte ƴiiƴan. O inni pellet ko ndu ñaariiru dekki ɓiɗɗo an on. O ƴetti leggal o rootiroyi e hoore ñaariiru ndun. Naam. On faami? Eyya. Boobo on ka waali ɗon maƴi sonko ngon. Naam. Waɗi rereren ngon. Naam. O tawi boobo on maayaali. O yalti ka suntuure, o tawi taggere nden hino tuli ka suntuure. O nisbiti ni ko waɗi kon. O tawi o wari giɗo makko on. Naam. Ɓayti o wowli ɗum suufaaɓe ɓen inni. Naam. Ko non woniri? Naam. Ɓe inni hii. Ɓe inni ko non woniri? O inni hii. Ɓe inni ka ɓe innano tati ka hon ko non woniri. Tawi on saa'i ɓeyngu ɓiɗɗo lanɗo on iwti ka danki mun to. Amadu Sow. Non tigi. Naam. Jooni anndaama o maayaali. Naam. O faami honno? O sikike ko o yi'i kon. Naam. Anndaama jaka ko mboddi o warunoo sutinooɗo ɓe ñaamude. Naam. Ɓe yalti ka yaasi. Ɓe waɗi jowli, ɓe yi'i taggere mboddi ndin no waali. No selli. Wa fewndo on saa'i, ɓiɗɗo lanɗo on wi'ino, yahanee mo, sinaa ɗum ɓe waray jooni giɗo an on. Naam. Kono ko gaynta taalde ngol taalol makko ɗimmol. Naam. On saa'i nelaaɓe ɓen hewti. Ɓayti ɓe hewti. Eyya. Ɓe lanndii si o naataali. Ɓe inni o naataali taw. Ɓe inni awa yiltee. Eyya. Ɓe yilti mo. Ɓayti ɓe yiltii mo. Naam. Ɓe hewtitii ka njaatigi makko. Eyya. Njaatigi makko iwde nden ñande. Ɓe itti njaatigiyaagal ɓe woni siɓɓe. Naam. On faami honno? Naam. Suka on ƴettoyi ɓeynguure mun nden, arti, woni jagge ɓiɗɗo lanɗo on, ɓayti ko ɓiɗɗo lanɗo on haannoo lontaade ben muuɗum, ɓayti ben mum feƴƴinii. Naam. Awa. Aduna ko duumannde. Aduna ko neeɓugol duumagol e nder muñal. Ko ɗum woni aduna. Si en ƴettuno taalol ngol, ko haa wa fewndo ɗoo. Fii anndingol yimɓe ɓen wondema taali e tindi e